وحلت أرواح من مشارق الأرض ومغاربها وبر وبحرها. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى الإمام القسطلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وأمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من الكبائر. Babun utawi iki ku bab minal kabairi, seteng nerangaken babu, babun utawi iki ku bab minal kabairi iku setengah saking pira-pira dosa kang gedhe. Minal kabairi iku setengah saking pira-pira dosa kang gedhe, alla yastatira utawi yen to ora nggawe aling-aling sapa se wong. Alla yastatira yen to utawi yen to gawe aling-aling sapa se wong min baulihi saking nguyune wong. An Ibni Abbas, ini menjelaskan tentang apa? Dosa besar, bagian daripada dosa besar adalah tidak menutup aurat ketika buang air. An Ibni Abbasin, saking Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah. Anhuma, saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas. Nah. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Marra, liwat sapa An-Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, liwat bihaitin kelawan tetemu kebunan. Napa niku bihaitin ketemu kelawan kebunan kang ana, yakni bustanun minan nakhli alaihi jidar atau haid, alaihi haid. Marra, liwat sapa An-Nabiyyu Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihaitin, ketemu kelawan kebonan kang ana temboke. Min hitanil Madinati, saking kebunane kota Madinah, au Makkah utawa Makkah, nika syakkun minar rawi. Ada yang mengatakan hitanil Madinah, ada yang mengatakan hitanil Makkah. Min hitanil Madinati, saking kebunan kota Madinah utawa kota Makkah. Fasami'a, mongko kepireng sapa Kanjeng Nabi. Fasami'a, mongko kapireng sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kapireng sautan, sauta insanaini, ing suarane manungsa loro, ing suarane manungsa loro, yu'adzibani, kang den adzab sapa si insanain. Den adzab fi kuburihima, ing dalem kuburane insanain. Faqala, mongko dawuh sapa An-Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Yu'adzabani, den siksa sapa se karone insanain, wa ma yu'adzibani, lan ora den siksa sapa se karone yu'adziban fi kabirin, ing dalem dusa kang gedhe. Wa ma yu'adzibani, ora lan ora den siksa sapa karone insanain fi kabirin, ing dalem napa niku perkara dusa kang gedhe." Yakni napa? Yang dianggap dosa kecil, akan tetapi min jihatil maksiyah kabir, akan tetapi jika dipandang dari segi agama adalah dosa besar. Di mata manusia dianggap biasa. Dianggap biasa. Akan tetapi sebenarnya innahu kabirun min jihatil maksiyah, kalau dilihat dari pandangan agama, ini adalah maksiat yang sangat besar, minal kabair, termasuk bagian dosa yang besar. Tsumma qala, mongko nuli kari-kari dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Bala, iyo." Maksudnya iyo, iyo, napa niku min jihatil maksiyah. Bala, iyo. Kabir maksudnya. Bala, iyo, kabir. Ai min jihatil maksiyah. Ya, yang dianggap dosa kecil, akan tetapi dianggap dosa besar menurut pandangan agama. Pandangan manusia ya biasa. Yang pertama, kenapa dua orang disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kuburnya? Kana ono sapa ahaduhuma salah sijine insanen, Kana ono sapa ahaduhuma salah sijine insanen, ono iku la yastatiru ora gawe aling-aling sapa si ahaduhuma, ora gawe aling-aling min baulihi saking nguyuhe ahaduhuma. Wa kana lan ono sapa al-akharu kang weneh, iku yamshi melaku sapa si akhar, melaku bin namimati kelawan adu-adu. Tsumma da'a nuli kari-kari mundut. Tsumma da'a nuli kari-kari mundut sapa Kanjeng Nabi, mundut bijaridatin kelawan papah kurma. Fakasara mongko mecah sapa Kanjeng Nabi ha ing jaridah. Kisrataini hale dadi rong pecahan. Fakasaroha mongko mecah sapa Kanjeng Nabi ha ing jaridatin kisrataini hale dadi rong pecahan. Fawadha'a mongko nyeleh sapa Kanjeng Nabi, menaruh, ala kulli qabrin ing atasi saben-saben kuburan, ala kulli qabrin ing atasi saben-saben kuburan minhuma saking napa karone kisrataini, minhuma napa, minhuma saking kullu qabrin. Fa wada'a mongko nyèlè sapa Kanjeng Nabi ala qabrin ing atase saben-saben kuburan minhuma saking kisrataini, nyèlè kisratan ing sak peccahan. Faqila mongko den aturaken lahu maring Kanjeng Nabi apa sing den aturno? Ya Rasulullah, dhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'alta hadza? Fa'alta, tumandhâk panjhennengngan, ngalakoni panjhennengngan, tumindhâk panjhennengngan, fa'alta, tumindhâk panjhennengngan hadza ing niki, fa wada'a ala kulli qabrin, wad'u ala qabri, ala kulli qabrin minhuma kisratan nika. Hadza lima krana napa? Bâdâ limana, ya? Lima keranten napa? Lima keranten napa fa'alta tumindhâk panjhennengngan utawa ngalakoni panjhennengngan hadza ing iki wad'u ala kulli qabrin minhuma kisratan? Qala mongko jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'allahu menawa-menawa iku ayyukhaffifa yen to den ringanaken siksane. Iku ayyukhaffifa yen to den napa niku den ringanaken siksane. Menawa-menawa la'allahu, menawa-menawa iku ayyukhaffifa yen to den entengaken, yen to den ringanaken siksane. Anhuma saking sinten? Anhuma saking karone wong niku, wong sing di jero kuburan niku. Sinten? Insanen. Minhuma, anhuma saking insanen. Ma lam yaibasa, selagine durung garing apa sih karone, napa kisroten. Ma lam yaibasa, selagine durung garing apa sih karone kisroten. Bab ini menjelaskan tentang termasuk bagian dari dosa besar adalah dua dosa yang dianggap biasa. Dua dosa yang dianggap biasa padahal minal kabair, padahal kedua ini adalah termasuk bagian dari dosa besar. Yang pertama, alla yastatira min baulihi. Dia tidak mau membuat sutroh atau penghalang ketika dia buang air kecil, akemme. Hah? Ketika dia kencing, dia tidak menggunakan sutroh atau penghalang sehingga orang lain dapat melihat aurat yang semestinya ditutup. Yang wajib oleh Allah, diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menggunakan sutroh. Akemme sakarepan. Akemme bân-sèrobân. Sehingga orèng laèn ngatèla' dâ' ka auratta. Ini bahaya nih. Orèng sè ma'-semma' songay nè compo' nè. Sè binè' nga' putri duyung. Dâri bungko la pakè andhu'. Pakè sarung untuk mandi, pakè andhu'. Pon molaè satengnga, napa? Satengnga telanjang ponan. Dâpa' ka songay pon telanjang byur. Dâ' remma, wah. Ya tambah sara, jhâ' rèng akemme sè hanya bagian dari auratta sè èkatèla', hanya sebagian dari aurat kelihatan. Dia tidak menggunakan sutroh, aling-aling, penghalang sehingga dia dapat dilihat oleh orang lain, niku termasuk minal kabair. Fa kaif mon mandi saabâ'. Terserah, kaulâ cuma hanya menyampaikan. Karena sebagian daerah nganggep dosa biasa nèka. Mandi neng songay, akemmè songay, apadhâng è songay, dengan sengaja dia membuang air besar di tempat yang tidak ada penghalangnya. Sehingga sebagian dari aurat èkatella', bengkongnga, masalan. Èkatella', bâdâ rèng lèbât èkatella', bengkong èkatella'. Padahal nèka termasuk aurat sè wajib ètotop. Wa nèka minal kabair, dhusa rajâ, bân nyebâbbhâghi sèksa neng kobhur. Kanjeng Nabi nèka acarèta. Neng hadis Bukhari nèka. Satu saat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat di perkebunan kota Makkah atau di kota Madinah, syakkun minar rawi, ada yang mengatakan di kebunan kota Madinah, dan ada pula yang mengatakan di kebunan kota Makkah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat di situ, fasami'a sauta insanain, Nabi mendengarkan ada dua orang yang merintih di dalam kuburnya. Sami'a sauta insanain yu'adzibani fi kuburihima. Ada dua kuburan Kanjeng Nabi mèreng secara langsung dari dua kuburan tersebut terdengar suara yang merintih, kesakitan, disiksa. Nah, nèka adalah mukjizat. Ya. Nèka adalah mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Nabi mèreng dâ' suara nèka adalah bânnè bhârâng ta' mungkin, bânnè bhârâng sè rèpot, karena bagi Nabi nèka adalah, napa nyamana? Mukjizat. Secara langsung èpamèreng dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar supaya napa? Agar supaya memberikan teguran dan peringatan kepada umatnya. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan mukjizat yang semacam ini, memperdengarkan kepada Nabi tentang dua kuburan yang disiksa di dalamnya, dengan tujuan adalah mukjizat dari Allah agar supaya apa? Supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan kepada orang tentang bahayanya membuka aurat ketika kencing. Membuka aurat, sebagian aurat ketika buang air nèka dosa besar, rajâ nèka dusana nèka. Bânnè dusa kènè' nèka. Pir-supir. Tola-tolè, tola-tolè, kemmèn bâna cer. Iyâ ta' nyanyi aleddu' bâna. Harus pakai sutro. Ngerem atau penghalang napa pun dari kendaraan nèka ngerem. Ya, bâdâ orèng andi' penyakit masalan. Ya, termasuk kaulâ andi' penyakit. Nyamana prostat. Dhâddhi, ghâmpang akemmè, mon akemmè nèka, mon nahan kemmè nèka sakè'. Dâ' tabu' nèka bântet. Ya, la pajhât la omor, mon sabbhân ya dâ'-iyâ rèya. Can orèng kajâna kecca'. Oh, kecca', bilân apa jiyâ, mon bâdâ rèng amè-kemmè, jiyâ apa sè èpakalowar mè' nyanyi ka jeddhing bhâi. Mè' cercer. Mangkèn kaulâ sè èkennengnga nèka. Can orèng kajâna kecca' jiyâ bilân nèko. Can kanca kaulâ nèka. Enjâ' ta' kecca' kè la bâjâna. Dhâddhi mon nahan kencing, nahan kemmè nèka sakè'. Prostat nèka. Mon pareng ghi, mon sè pareng ghi akemmè nèka pon sakè'. Kencing batu, sabhârâng kalèr pon nyebâbbhâghi di antarana ghi nèka. Dhâddhi bahaya. Menahan kencing nèka bahaya. Nah, karena nyarè jeddhing malarat, nyarè masjid, nyarè langghâr èngghi pon terlalu sering. Ta' apa-apa kemmè neng pèngghirra jhâlân, tapè sakèra pakè sutro, pakè alèng-alèng, istinja kalabân sesuatu sè padat, bâto bân tisu, cokop. Nah, dhâggi' mon asolat èngghi tettep ngangghuy aèng. Ah, ngangghuy aèng. Sanèka. Dhâddhi, akemmè neng sembarang tempat. Apa polè sè èkemmè'èn kennengnganna orèng ju'-toju'. Soalla la akemmè abhângkang, kerdhu èkemmè. Bilis bhâi ta' kowat. Sakèng lasèngnga. Kemmè sè super. Ca'na bilis sumber kami lasing. Èkemmè, dhâddhi akemmè dâ' lobâng-lobângnga bilis nèka ta' ollè. Ya, kemmè dâ' lobâng-lobâng sè bâdâ hayawanna nèka ta' ollè, makruh hokomma. Bilis teppa' akabin è dâlem. "Banjir, Ka'," ca'na bilis binè', "Banjir, Ka'." "Bânnè banjir, jâ' lè', ojhân di attas, jâ' lè'." "Enjâ'. Mè' lasing, sumber kami lasing," dâ' iyâ carètana jâ. Dhâddhi ta' ollè amè-kemmè neng thaqab, neng napa, bolongan. Nèka mon èkabâtèrraghi bâdâ hèwan è dâlem nèka. Tayyib. Maka, hindarèn tempat-tempat sè nga' nèka. Ghi terserah, sampèyan sè andi' binè sampèyan. Atau orèng binè' sè andi' lakè, tegur, tegur. Akang-bengkang neng ka'emma, è songay, amè-kemmè bân-sarobân. Tegur, kan nèka termasuk minal kabair nèka. Terserah, pokokna kaulâ coma madâpa'. Karena sebagian orèng ngoca', "Mon ta' mandi songay ta' nyaman, mon ta' padâng neng songay ta' metto." Ah, buri apa jiyâ? Dhâddhi, tadâ' ghâliyâ'ân mon ta' ka songay. Pakè satir, pakè sutro, itu pun ta' ollè mandi bhâreng. Walaupun pakè sutro, jhâ' rèng padâ binèn, masè padâ binèn. Padâ lakèn, masè padâ lakèn. Tetep haram ajhelling dâ' aoratta orèng laèn, walaupun padâ lakèn. Walaupun padâ binè'. È dâremma ghi pajhât ta' ollè mandi bhâreng nèka èlarang pajhât, walaupun padâ binè'. Ya. Dhâddhi wajib pakè sutro, pakè alèng-alèng. Nah, sakèra nutup napa? Ghi sakèra nutup anggota aurat, anggota bhâdhân yang wajib ditutup. Karena bâdâ orèng sè beranggapan yang gep aurat nèka, maaf, hanya neng bagian kemaluan. La. Baina surra war rukbah, di antarana bâbâna bujel, è attassa to'ot nèka wajib ètutup, baik è dâlem solat atau è luwarra solat. Wajib ètutup. Nah, mon orèng, maaf, kaulâ nuwun sèbu, orèng sè ma'-semma'an songay, ma'-semma'an tasè', biyasana mon ngèbâ ghâddhâng, arowa bânnè nambi, arowa ataè, arowa. Naè. Bâdâ orèng sabâ' ghâddhâng di adâ'. Bâdâ polè sabâ' polè. Bâdâ polè lao', dhâddhi bingong. Ghi ta' onèng ma' ta' tembhuruwân sè lakè' nèka. Jhâjhâla. Aoratta orèng binè', jami'u badaniha, sakabbhiyânna bhâdhânna orèng binè' nèka wajib ètutup. Jami'u badaniha, wajib ètutup. Dhusana orèng binè' katampiyasan orèng lakè'. Mèlo dhusana. Orèng binè' ta' menutup aurat, muka aurat. Baik è songay, è luwarra compo', ta' pakè kerudung, ta' pakè jilbab, atau membuka anggota bhâdhânna, nyapo neng teras, sampèyan katampiyasan dhusana. Karena sè kewajiban maènga' nèka lakèna. Adapun dhusana orèng lakè', rèng binè' ta' ro'-noro'. Mon dhusana orèng binè' sè lakè' ta' noro'. Hah? Maka jâgâ. Jâgâ ongghu nèka, mon amè-kemmè jhâ' bân-sarobân, mandi bân-sarobân. Moso' ngajhâr neng madrasah mandi è songay dâri attas la ètekkem. Aku sè tekkem jiyâ aoratta. Sarong èkasandhâng, ètekkem. Padahal morok è madrasah nèka orèngnga. Bânnè ca'na ngatèla' dhibi' kaulâ. Lha nèka kan ta' beri conto sè bhâghus. Silahkan mandi è songay, tapè pakè sarong, pakè kain penutup, jhâ' bengkang biyur. Èngghi. Masè bulâ bilân ya mandiyan songay bi' Sultan rèya. Èsyuting bi' Sultan, èsiarraghi, "Siar, siar," kok can Sultan. Zaman kono mon ngoca' èomommaghina siar. "Siar, siar, siar." Ya, selamet ta' tadâ' ral-viral kadhâ' satèya. Teppa' pasa'an kaulâ bi' Gus Badrus. Gus Badrus mon pasa'an aghudhâ kaulâ tok. Bâjâna tèdung, ora mandi. Panas tabu' engko', can. Biyasa ngakan moro ta' ngakan, wa, tello kalè ghi' segghut mayoran bi' ghulâ. Ah, ora, abegghâ, dâ' sombher. Enjâ', bâjâna tèdung, can ghulâ. Èkonè ghulâ è kanto è kuta'an lao' nèka. Ao' ko' abegghâ ka songay. Songay dimma, yâ? Songay Ji Husni. Sombherra Ji Husni, tèmor. Èpaksa, èpaksa. Engko' ta' mandiyâ, yâ. Iyâ la, engko' tho' mandiyâ. Engko' neng-neng è attas, engko' sengka sè mandiyâ. Iyâ. La, la èganggu ghulâ sampè' pangajiânna Ammi molaè 2.30 kassa'. La ta' bisa tèdung kèya rammè ca'na ghulâ. Berangkat ghulâ. Gus Badrus mandi bâbâ. Sarongan hi, can ghulâ. Oh, karo bi' bâ'en, can Gus Badrus. Karo padâ lakè' nè ta' dâ'iyâ, rèng jâ' aurat iyâ. Iyâ tao engko' jâ' aurat. Dhâddhi sarong sabâ' è attas abângkang dâ' bâbâ dâ' remma kèyaè, can ghulâ. Karebbhâ dhibi'. Marè abegghâ, apadhâng dâ' budi. Iyâ abângkang iyâ. Ta' bâdâ rèng binè', Pa'. Bâdâ rèng binè' toron dâ' sombher nèka, mecco' bherrâs. Sè mongodâ. Lah, dâ' remma orèng rè mè' moro mecco' bherrâs, wa' bâdâ ahiyâ padhâng, can ghulâ. Abit marè mecco' bherrâs, èducca' laèn kalambhina, mandi kèya neng blumbâng nèka, neng sombher nèka. Lah, orèng mè' mandi. Ghulâ pancet maènan HP ghulâ. Dah. Hi, sarong hi, can Gus Badrus. Enjâ', jâ' nèka ghulâ. Aghâjâ' ko sarong ko enjâ'. Hi, pasa'an, iyâ tao, sarong bânnè enjâ'. Neng ghellâ' rowa sarongan ta' sarongan. Sarong ko jâ' ghâjâ' enjâ' sè nèka tok ghulâ. Engko' ongghâ, jâ' ghâjâ' ongghâ kèbâ bi' ghulâ sarong ka sepeda motor. Hi, jâ' ghâjâ' rèng enjâ' ko jâ' ta' kenceng dinah ko aghâjâ' can. Waduh, ghâjâ' sè ngamok, buru dâ' attas abângkang. Ngala' sarong, apèsowan ta' ro-karowan. Orèng binè' jâ' pancet. Cè' dengghi nongghu kaya gitu. Ghellâ' rowa sarongan, ta' lè masarongan. Kadhâr. Enjâ' sè aburu dâri bâbâ ka attas bi' merghem. Ya Allah, dinah. Mè' abângkanganè man-dimman yang ghi dhusa nga' nèka. Masalah sapa ya tetep dhusa. Maka wajib nutup aurat nèka. Paham ènggi? Jhâ' bân-sarobân. Nah, sehingga Kanjeng Nabi adhâbu, "Yu'adzibani wa ma yu'adzibani fi kabirin." Dua kuburan rèya, dua manusia, mereka disiksa bukan karena dosa besar, menurut pandangan mereka. "Wa ma yu'adzibani fi kabirin." Mereka diazab bukan karena melakukan dosa besar menurut mereka. Min jihatil maksiyah, ya kabir. Kalau menurut pandangan agama, ya dosa besar. Tsumma qala, "Bala ya Rasulullah." Dosa apa ya Rasulullah? "Ahaduhuma la yastatiru min baulihi." Yang satu ini dia kencing ndak pernah pakai penutup. Ndak pakai satir atau sutroh yang bisa menghalangi dari pandangan manusia. Sehingga dia terlihat sebagian anggota badan auratnya yang wajib ditutup. Lah terus dâ' remma mon mandi mudobyur lakè' binè'. Naudzubillah, tè-atè nèka. Dâ' bârâ' rèya ya bâdâ songay. Ka tèmor rèya ya bâdâ songay. Sèma'-sèma' songay intina. Masa abangon bungko, kellar abangon jeddhing ta' kowat sampèyan. Songay rè kala aèngnga ghâbây ram-sèram, ghâbây nyasa sepeda montor, dâ' la. Sikatan dâri ghâriyâ, sè bânnya' ghur-bâghur dâri ghâriyâ. Nah, ta' merengngè sampèyan. Hah? Nga' ètèk sakalè. Ya, mandi pateppa', nutup aurat. Kanjeng Nabi sakèng todhusa. Tadâ' riwayat sè nerrangngaghi Kanjeng Nabi mon mandi abhângkang, tadâ'. Adâ' riwayat sè nerrangngaghi Kanjeng Nabi nèka mon mandi, mandi terbuka, abhângkang, ndak ada, telanjang. Adâ' riwayat sè nerrangngaghi Kanjeng Nabi mandi telanjang nèka tadâ'. Nah, karena sesuatu yang tidak pernah ditinggal oleh Nabi, maka bukan termasuk darurat. Sebagian ulama berpendapat nèka wajib ètotop nèka, ta' ollè kasyful aurah nèka ta' ollè. Membuka aurat sekalipun di tempat-tempat yang sepi, yang sunyi, karena Nabi tidak pernah melakukan, maka tetap wajib nutup aurat. Sehingga ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ètanya'aghi, "Kenapa Anda melakukan seperti ini? Setiap kali buang air besar tertutup, mandi tertutup." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak ada tempat yang lolos atau yang luput dari pandangan Allah, dan aku merasa malu jika aku dipandang dan dilihat oleh Allah dalam keadaan telanjang." Adâ' kennengngan sè lopot dâri panèngalla Ghustè Allah. Karna engko' malo, todus mon Allah Ta'ala ngabâs nèngalè'è ka sèngko', sèngko' dâlem kabâdâ'ân abhângkang. Sakèng todus Kanjeng Nabi, mangkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-haya'u minal iman." Todus nèka bagian daripada iman. Tidak dicabut salah satunya kecuali pasti ngikut satunya. Iman ècabut, haya'an berarti noro'. Haya'an ècabut, ta' andi' sèfat todus, berarti imanna pon ècabut, tercabut. Otomatis pon. Ta' bisa èpèsa antara al-haya wal iman nèka. Al-iman wal haya nèka ta' bisa èpèsa. Al-haya'u minal iman. Malu adalah sebagian daripada iman. Jadi semakin tinggi sifat malunya, khususnya perempuan. Khususnya mbak-mbak nèka. Semakin dia tadi itu malu, semakin dia pemalu, semakin dia pemalu, maka semakin berharga si perempuan tadi itu. Tapi semakin dia barbar, semakin dia mempertontonkan anggota badan, mempertontonkan kemaluannya, ya semakin tak berharga, bisa dibeli mereka. Bisa dibeli. 50.000, ya nyongngo', mon ta' patè raddhin, ya modâ, ya mon mapan, ya larang. Ta' andi' harga diri, kemma harga diri ini ada karena bisa dijual beli. Nah, nèka penting nèka. "Al-haya'u 'indar rijali hasanun wa 'indan nisa'i ahsanu," sifat malu jika dimiliki seorang laki-laki baik. Akan tetapi, jika sifat malu tadi itu dimiliki oleh perempuan, ahsanu, lebih baik, lebih bagus. Sifat todus sè èkaandi' orèng lakè' bagus, lebih bagus polè sifat todus sè èkaandi' orèng binè'. Karena orèng binè' ta' andi' todus ghi. Hatta joget è adâ'na pentas ta' todus. Hatta bengkang è attassa pentas, telanjang è attassa pentas, neng diskotik masalan. Atau ta' neng diskotik, è luar diskotik, sakèng pakè celana, pakè kaos, tapè joget apa adâ' diskotik. Ècabut rasa todus dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, ancor, ancor. Generasi nèka rosak pon nèka, capo' todus nèka èlang empon. Masya Allah. Ya, ayo. Sadar, sadar. Jhâ' pang-ghâmpang muka aurat. Nah, karena mandi nèka, mandi bukan termasuk daripada darurat, darurat, sehingga Nabi tidak pernah melakukan mandi dengan telanjang. Mon ca'na rèng Jhâbâ pakè padusan. Bâdâ kalambhi atau sarong sè khusus èangghuy mandi, sehingga neng pondhuka sebagian dari para habaib diwajibkan mandi pakè sarung. Mon ta' pakè sarung, ètakzir. Tidur harus pakai celana. Kalau ndak pakai celana, èkabâtèrraghi dhâggi' kelihatan anggota badan, yakni aurat, ètakzir. Tèdung ta' pakè celana, ètakzir. Atau tidur di ranjangnya temennya, dhâddhi kadhiyâ neng pondhuk-pondhuk sè rajâ nèka pakè ranjang, pakè kasur. Untuk tidur nèka biasana tingkat dua. Pas tèdung neng tempatta kancana, ètakzir. Ajâgâ ongghu dâ' ka aurat nèka. Ajâgâ ongghu. Nah, sè darurat rè mon apolong bi' binèna. Ta' nyaman pajhât mon asarongan. Dhâddhi è luar kaarap-arapan, è dâlem kabarat-baratan. Dâ' iyâ ta' pa-apa mon è dâlem kamar. Adhungkèrè' kakè la. Ya, adhungkèrè' è attassa pentas. Athè'-ghèthè' è attassa pentas. Rayu lakè jiyâ. Masè ta' kenceng moro kenceng. Masè ta' terro moro terro. Pakè'na mancèng dâ' lakèna. Dândâna mancèng dâ' lakèna. Bagus nèka. Salakè ngerrok ro moro kadâtengan sampèyan langsung tegghes. Ta' terro moro terro, la bâgrumbâddhâ nga' gendruwo binèna. Moro kenceng, moro ta' kenceng, adhu. Ngap-sa'ap èko can lakèna. Dhâddhi, mon teppa'na è kamar, rayu dengan segala kemampuan pon, dâ' remma rèng lakè' rèya senneng, dâ' remma rèng lakè' rèya pernah. Ah, tettep è lowar, anèka enten ta' terjadi. È lowar adhondhon, pakè pakèyan sè larang, bubu, arisan, muslimatan, patayatan, raddhin, ro'om, sarbon. Dâpa' dâ' bungkona. Asalèn sampèr ollè samènggu ta' èsassa, mè' ta' buwâ kemmè. Ya. Dhu rebbhuwân raddhin. La lakèn terro mon ka rebbhuwânna. Hah? Enjâ' kala' di bâbâ jiyâ. Maèn bâbâ, Lè', ko ta' maèn attas, Lè', ko. È attas bâddhân ta' lowang. Maèn bâbâ malolo. Rèng ta' raddhin mon ta' nalèn rebbhuwân, mon ka rebbhuwân raddhin. Pasang kabbhi, cu-gincu, apaan ro la, suru biru neng tamator pasang kabbhi. Engko' ngajhi ya, Ka'. Ko iyâ tao jâ' ngajhi. Dâ' remma engko' terro rèng ngatèla'aghi raddhin la. Sakèra jâ' rebbhuwân tok sè raddhin iyâ, dâ' la. Ta' kowat engko', ta' kowat tok lakèna. Apa rèng lakè' korang ajhâr? Enjâ' bhendher jâ la. Toman. Dina. Dhâddhi ngajhi junub binèna. Ta' mandi bân, enjâ' dina soro sapa kakè? La tao ngajhi ghi' mènta ko. Rèng ta' tao raddhin kecuali rebbhuwân. Nèka fakta nèka. Nyata nèka, realita nèka, ongghuwân nèka. Bânnè ca'an. Sè lakè' ngako ka kaulâ. Dhâddhi penting nèka, ya. Dhâddhi jhâ' sampè' ka'-moka'an aurat. Wah, ya molaè ka'-moka'an jhâi'ân, Kèyaè. Ya, enjâ' ta' moka'an karo ta' nyebbhut nyamana engko'. Dhâddhi sè sèttong nèka èadzab neng alam kobhur karena napa? Moka' napa? Aurat. Wal akhar yamsyi bin namimah. Wah, nèka osom nèka du-addu nè. 01, 02, 03 nè. Yamsyi bin namimah. Ha? Nèka dusa minal kabair namimah nèka. Namimah nèka termasuk napa? Termasuk dusa rajâ. Bahaya nèka. Nèka sè nyebâbbhâghi napa? Al-mujibah li adzabil qabr. Nèka pon dianggap indan nas, dianggap oleh manusia bukan termasuk bagian dari dosa bahkan. Ta' nganggep dusa ghibah nèka atau namimah nèka du-addu nè. Apa biyasa? Apa sih namimah jârèya? Secara lughat, naqlu kalamin nas. Secara bahasa, secara lughatan, an-namimatu lughatan naqlu kalamin nas, memindah pembicaraan manusia, memindah omongan orang lain kepada orang lain. Secara bahasa. Wa syar'an naqlu kalamil ghair bisababil idrar. Secara syariat, yaitu memindah pembicaraan orang lain dengan tujuan untuk supaya mengadu domba, agar supaya terjadi sesuatu yang bahaya, saling membunuh, saling bermusuhan, ya. Adapun memindah omongan dengan tujuan maslahah, bukan madarat, bukan idrar, tak masalah. Menyampaikan pembicaraan orang lain kepada orang lain dengan tujuan islah atau maslahah, tak masalah. Merukun orèng, masalan, ada dua orang yang bertikai, berseteru, kemudian Anda mendamaikan keduanya, maka pahalanya sangat besar. Memindah omongan dari omongan, Fulan bin Fulan terro nyapa'a, si A terro kabâlâ dâ' sabbhi, sabbhi kabâlâ dâ' si A, dengan tujuan islah, ya ta' masalah mon nga' nèka. Ha, memindah pembicaraan dari pembicaraan nèka dengan tujuan apa? Islah. Merukunkan, ta' masalah. Dengan tujuan rukun. Atau dia tarku mufsidah. Tarku mafsadah. Nah, yaitu apa? Dhâddhi, mon sesuatu nèka mon sampèyan menyampaikan, omongan, akan tetapi ini merugikan, akan terjadi kerusakan, ya dhusa nèka. Akèrèm salam, masalan. Mon kèrèm salam ta' ghenna, ya jhâ' madâpa', walaupun ngèrèm salam, madâpa' salam nèka hokomma wajib. Kèrèm salam, "Dâ' Haji Busro ya engko' kerro, padâpa'." Tapè mon kèrèm salam ta' ghenna, padâ kabâlâ dâ' Haji Busro kèrèm salam. Roghâng sè todi'. Èdhântè' parapatan bi' ko', malè temmo thok sapetthok, jhâ' padâpa'. Mon pajhât kèrèm salamma ngancam, ya, kèrèm salamma nantang untuk duel masalan, ya. Ta' ollè, Pa', madâpa'an omong nèka mon tojjhuwânna sampèyan nèka idharar atau ifsad. Wah, nèka bahayana. Taib. Dari hadits nèka bisa kita ambil ilmu. Yang pertama, hadits nèka menunjukkan yadullu ala wujubil istinja. Hadits nèka menunjukkan tentang wajibnya bersuci dari najis. Wajib istinja. Wajib bebersih. Ha, wajib membasuh, wajib menghilangkan istinja dengan cara istinja atau dengan cara air untuk membuang najis. Wajib hokomma. Yang kedua, at-tahdzir min kasyfil aurah. Yang kedua dari hadits nèka adalah peringatan keras di dalam membuka aurat. Kasyful aurat. Dhusa rajâ nèka, èperingatè bi' hadits nèka. Dhusana orèng namimah, dhusa rajâ nèka. Yang kebiasaan nèka ponan, madâpa'an omong rè biyasa la. Omongan dâri bârâ' paka tèmor, lao' paka dâjâ, dâjâ paka lao', namimah dengan tujuan untuk memisah di antara dua golongan, dhusa rajâ nèka. Masya'in binamim. Ha? Orèng sè ajhâlân untuk tujuan namimah nèka, biyasana, maaf, ghellâ' non sèbu. Orèng-orèng nga' nèka biyasana hammazin masya'in binamim, mereka banyak mencela dan mereka mengumbar-ngumbar fitnah, membawa-bawa fitnah dengan namimah. Nèka biyasana ana' zina nèka. Tengngèrè. Biyasana orèng masya'in binamim, orèng sè ajhâlân membuat fitnah dengan cara namimah, menyebar-menyebar kebencian, menyebar napa, adu domba nèka. Biyasana ana' zina. Ndak, Ustaz. Bapa'na bâdâ, ibu'na bâdâ. Mungkin perkawinanna ta' beres. Sehingga ana' nèka dhâddhi ana' napa? Zina. Dhâddhi ana' zina nè ngèr-tengngèr ahli namimah. Ngèr-tengngèr. Adu domba. Iyâ, mon domba kennèng èyaddu, mon orèng moso' kennèng èyaddu. Marghâna koca' bâdâ istilah adu domba. Mon kennèng èyaddu kan berarti kancana embi' kakè. Jhâ' kennèng èyaddu. Masya'in binamim. Nèka dhusa rajâ nèka. Taib, yang ketiga, dari hadits nèka napa? Anèka adalah faedah itsbatu adzabil qabr, bahwa neng alam kobhur nèka bâdâ sèksaan, bâdâ adzab. Karena napa? Karena Kanjeng Nabi lewat satu kebun, terdapat dua kuburan. Kemudian apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Tsumma da'a bi jaridatin fakasaraha kasratain, fawadha'a ala kulli qabrin minhuma kisratan." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil pelepah daripada pohon kurma, kemudian dibelah, dipotong menjadi dua, yang satu di atas, di atasnya ditaruh pelepah kurma tersebut, yang satunya ditaruh, dikasih. Faqila lahu, "Ya Rasulullah, lima fa'alta hadza?" "Ya Rasul, kenapa engkau melakukan semacam ini? Apa yang engkau lakukan, ya Rasulullah?" Maka dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La'allahu ayyukhaffifa anhuma ma lam yaybasa, yaybasa." Aku berharap dari dua kuburan ini diringankan siksanya oleh Allah selama dua pohon, dua potongan dari pohon kurma ini selama masih belum kering, masih basah, maka aku berharap akan diampuni dosanya. Maka dari hadits ini kan apa? Nyekar. Apa can Madhurâna? Nyekar. Can rèng Madhurâ nyelasè. Entar ka kobhurân nyelasè, ngèbâ kembhâng. Ngèbâ kembhâng, sabâ' è attassa kobhurân nèka. Sabâ' è attassa kobhurân, selama nèka ghi' ta' kerrèng, maka nèka terros mènta'aghi sapora dâ' orèng sè matè nèka. Apa dalilla? Iyâ rèya. Coma sè èsabâ' bi' Kanjeng Nabi napa? Palappa, napa? Pappa, pappana korma. Dhâddhi Kanjeng Nabi motong bagian ranca' dâri korma ghellâ' èpotong dhâddhi duwâ'. Èsabâ' è attassa kobhurân nèka. Nah, nèka hanya napa? Nèka dalil bahwa memberikan sesuatu yang basah daripada bunga, karangan bunga, nèka sabâ' è attas. Nèka dianjurkan, karena dengan cara nga' nèka mungkin sè neng alam kobhur nèka èparingan sèksana dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama ghi' ta' ghâring, mola ghâring, ta' masalah. Nah, mon napa mola ghâring nèka pon tadâ' faedana pon. Selama ghi' ta' ghâring, mangkana seminggu sakalèyan entar ka kobhurna rèng towa, nyalasè ziarah kobhur, kan la pon bâdâ neng kobhurân sè ajhuwâl kembhâng nèka. Mon ta' andi' pèssè, iyâ ngala' rambhânan. Kaju jhârân, kaju banten la sabâ' è attas. Can bâ' pon ta' bhundhu ongghu tang kacong. Ngowa' pas ngala'aghi rambhânan ngaghumbi engko' ngara. Nah, dhâddhi nèka termasuk dalil nyalasè atau napa? Entar ziarah ka kobhurân aberri' kembhâng. Lamon kembhâng nèka pon neng pasarèyan-pasarèyan nèka bâdâ ghâmbhâr, neng Habib Hasan Assegaf, Pasuruan nèka bâdâ tolèsan Assegaf è attassa kobhurân. Jhâ' ngala' sampèyan ro mellè, moro barokah. Barokah kapèng sèttong. Ghâbây sè bâdâ polè ngala' barokah. Iyâ sampè' tadâ' kembhâng mon kabbhi ngala' barokah kadhi jârèya. Empèyan nyabâ' ngèbâ kembhâng sabâ' neng pasarèyan, arèya barokah, bânnè ngala' kembhâng. Ngala' kembhâng dhâddhi. Lebbi barokah empèyan abhândhâ, dhâddhi ma' bâdâ barokah gratis rè. Can Habib Abu Bakar. Dhâddhi barokah. Sè orèng mellè kerupuk mon ta' ngangghuy pèssè ta' ollè kerupuk. Barokah gratis, è dimma nemmo? Yâ ta' nemmo. Nemmo è dimma? Jhâ' ta' gratis barokah ghânèka. Tanangnga kèyaè lè'-palè', tanangnga Habib lè'-palè', dulur roga sè lè'-palè'. Ta' patè barokah. Masè èjhilat. Karèna Habib, karèna kèyaè mon adhâ'âr sakonè' èpatadâ' barokah. Bânnè barokah, arghung kakè, lapar. Sanèka, ghi' ta' masalah karèna ulama yè nom bagus. Tetapi barokah nèka abhândhâ, dâ' iyâ lho. Bâdâ kèyaè surbanan cè' bhâghussa surbanan. Ta' langkong kèyaè nyo'on barokana surbanan. Mon kadhâ' kakè kabbhi. Dâteng barokah surban bâgi, dâteng barokah surban. Barokah rè mellè duwâ' tong-ngèdhâng bi' yai. Nèka surban nè, terros nyo'on barokah. Sèttong kaangghuy panjhennengngan, kaangghuy kaulâ. Barokah. Pas ta' abhândhâ, rugi sè iyâ-iyâna. Barokah apa jâ' matalka? Hah? Bâdâ sè mènta barokah koplo, bâdâ sè mènta barokah kalambhi, bâdâ sè barokah sarong, bâdâ sè mènta barokah salèbâr. Yâ, pa-napa apalonthos yaèna. Abâ' kaangghuy sala pola. Dâteng barokah koplo, barokah koplo èbâgi. Dâteng polè barokah jubah yai bâgi. Barokah kaos yai bâgi. Barokah sarong yai bâgi. Di-budina adâ'. Barokana katho' yai. Tapè padâ remma. Dâteng polè, la tadâ', cong, obu'na yai, barokah obu' ghunthèng. Adâ' obu'na. Kalènca barokah, sampè' barongan Jhâbâ Tengngana tadâ' kèya. Adâ' remma mon kadhâ' jârèya. Ngancor kennèng bhândhâ barokah nè. Barokah nè abhândhâ. Paham sampèyan? Oh, karèna kèyaè ngèbâ dhâ'ârân ka dâlemma kèyaè, kakan bi' yai, ro barokah. Karo kakanna kèyaè malolo sè paghemmet. Hah? Ta' ghâmpang ollè barokah nèka. Tayyib, la nèka. Ya, dhâddhi mon sampèyan ka kobhurân, jhâ' ngala' kembhâng orèng. Ya, jhâ' ngala' kembhâng, jhâ' ngala' napa sè bâdâ è attassa kobhurân nèka. Sehingga onè bahas nèka lebbi lanjhâng polè dhâggi'. Pembahasan nabata bhâreng ambata nèka laèn. Tombu bhâreng èpatombu, yakni tombu dhibi' bâdâ sè nombuwaghi, yakni ètamen. Laèn pon hokomma dhâggi' nèka. Ambata bi' nabata, nabatat bi' ambatat. Tombu bhâreng bâdâ sè matombu, yakni ètamen. Nah, mangkana nèka, napa, pemahaman dari hadis nèka penting menutup aurat, kemudian jhâ' pang-ghâmpang muka aurat, kemudian apa, bahaya daripada namimah. Duwâ', mator moghâ salamet kaulâ panjhennengngan, ya. Jhâ' sampè' akang-bengkang, ya. Jhâ' sampè' akang-bengkang, tè-atè. Sampè' akang-bengkang. Nèka sè mara'aghi sampèyan èsèksa neng alam kobhur. Sè èangghep dhusa biyasa. Hah? Èangghep dhusa kènè', èangghep biyasa. Padahal nèka napa? Kabir min jihatil maksiyah. Adapun min jihatil umum, dari pandangan umum manossa biyasa mandi pèngghir embong, ngakemmè neng embong, kemmè neng songay, padâ ghi' songay, mandi songay, nèka biyasa. Padahal nèka minal kabair nèka, ya. Minal kabairi alla yastatira min baulihi. Termasuk bagian dosa besar apa? Yaitu dia buang air tanpa menggunakan penutup aling-aling. Hati-hati, ya, mandhâr manfaat. Amin, Allahumma amin. An Maimunah, Ummil Mukminin, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل سيدنا محمد وعلى وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل ذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها بر